bigocha biaba na kibinte bigocha biaba umwana oyomo kurwa asensemo ya marani sobo umuroi ko kwana bo wolto soromukaya sobo umuralia marani mataharia umwana oyo nigabwate emyaka ene 1 2 3 4 umwana oyo nigo anyarde ko bakagotigongwa amo na anko yaye step uncle timatinga engana imwanye gure bimwe tengwe to mobudwana ole style to nyanga muranye igubuya nyebeke buya umwana oyo nigo are abwate emyaka ene moiseke ndanginga ebicha nere into ko bekira screen ante ko bekira bicha ya screen timatinga anyamurigireti ase screen igabwo timatinga ngaye producer ambekira ebiche yo umwana oyo gocha umwana oyo ora ase screen umwana oyo nigo abwate emyaka ene umwana oyo kirabwate emyaka ene umwana oyo nigo atigongetwe amona anko yaye step uncle timatinga ninki abasubati tutariko abasacha baito ninki abasubati tutariko abasacha baito. You can see that picture ebichanere gabwa screen ebichanere gabwa screen, you can view it very well nabonyerege ligabwe ebichanere gabwa screen timatinga ninki eke abasacha tutariko abasubati mutariko abasacha baino yakogera umusacha bolyo nyome tole bantu akogenda okigosali omwana boli wenyumbeye mutalinga goso omwana arwetare omwana enyumbeye moboli omwana enyumbeye mo sanganga mo 90 ndeti nkwana mangana mange sanganga mo 90 karunge birenge biawo tiango turakwana lero 0716059823 ina namba ya nesimi timatinga nkieke kigakale nkieka yokore nkigakale abasacha osaba subati mutakalikoa abasacha baino gekogera umusacha ogenda boli ochigosali omwana bwe myaka ene oso omwana bwe myaka ene obwanzumbaro na mogonte byanya boraroro ntebingogo cha maiga tiango turakwana ngane iyo 0753241889 asansemo ya YouTube we are there live ingabo kwenda asansemo ya YouTube otonero goitera bagusi Global Radio osangamo 9 ngakiranga esimigo cha maiga sangangamo 9 ntebingunga na kieko nyarekana nchira kieko nyarekana ndangi murigiritiga bwa screen omwana oyo omwana we myaka ene wansumboro omwana we mwaka ene nabwadro no yani 0753241889 enoti sano ibere sano isato ibere nye mo sano isto sano isto kianda 16059823 inero inamba ya WhatsApp sangangamo 9 karunge birenge byao ntabingonga na kieko nyarikana na kieko nyarikana ngayo ko nyarikana wokoru ngayo monda kurusi gats ngayo monda kurusi chinguru abagusi Global Radio hello ya butokire sangangamo 9 ntabingonga na kieko nyarikana umwana oyo muroche gase screen mumuroche gase screen how comes kayo monda kurusi gats kayo monda kurusi chinguru choko sali umwana ngabuno oyo nkieka basubati tutaliko abasacha baito gekogera gosige koirera umusacha wa mwa gosali umwana omokebuno oyo sangangamo 9 0753241889 ine namba ya nesimi karunge birengere byao ngaende simi yago cha maigo mwancho muligeri na boigo umwancho mutegeri yule ambaye anatutisama yule ambaye anatusikiliza mtu anatoa wapi nguvu ya kumnajizi mtoto wa miaka 4 kayo mundako ruchinguru 0753241889 enoti sano ibere isano isato ibere nye mo isano isto kianda einare namba yesimi sangangamo 9 lero tigango turakwana my friend tigango lero turasanga turakwana sansamo ya YouTube otunyara goitera bagusi Global Radio sangangamo. I want to talk with the ladies and gents igonyo gontegerete naende tukwana munaye ngakiranga esimigo cha maiga ntebingo buna nkaimo ko rusi chinguru
ngai mukurusi chinguru ngai mukurusi oboremu gose bono konyora nokungwa nokorogwa nokoragererigwa gose nogotaka gose konyora namang'ana mubwate familia mwanya okora ebinto binga bunebi kwari ukwara muna incho ntebe yare koba buya namba ya nesi mini gekoba 0753 24 1889 namba ya WhatsApp yakoba 0716 05 9823 tukwa nango aba kusi Global Radio. Hello. Yes. Habari ndugu yangu. Mzuri zaidi. Unaongea na Jackson akiwa Nairobi Roleso. Aha. Hiyo kitendo yenye niliona ilifanyika hapo Kisii. Aha. Hiyo kitendo mzuri, kuna kisi mtoto wako wa miaka 4 mtoto mwenye umezaa. Aha. Kumharibia maisha, hiyo kitu kama ingekuwa mzuri tutoe nguo. Aha. Tupige huyu mzee kama hajapatikana. Tunamwombea serikali ichukue mtu jukumu ya kumtafuta kwa mfunge. Aha. Bila pondi. Huyu mtu akufungwe ndani akufie ndani bwana. Nimetaka kuona mtoto bwana. My brother. Unafikiria nini inapelekea mpaka mtu ananajisi mtoto mdogo kama hiyo? Nini inapelekea? Na kuna bibi? Atoji nini setani ama ni nini sasa? Asante sana my brother. Asante sana my brother. Ule Jackson akiwa na Nairobi Roleso. Asante sana. 0753241889 enoti sano ibere isano isatu ibere nyemo isano istu sano istu kianda 16059823 nkieke geko irokorengereri no korogwa no kungwa yani okonyora nebintu mubwate family sangangamo na inche we are live chinsemo choncho mutandao asansemo ya YouTube no toregalia bakalele na bull down nebintu nare gukora aba kusi Global Radio. Kusi Global Radio. Yes. Mwana wabo getutu. Aha. Iranira senye jazo batakunengane iramo. Aha. Maine videlis kero kurigereria. Aha. Negento gyoko gecha. Nande negento kyoko gecha nano monene igoro. Aha. Kero toko soma marika maje ayari okora tasomera. Aha. Igo bago tengo mwana mumura natigeise. Aha. Nangina. Aha. Abo igo musika tigeise nangina. Babwatane no mumura. Babegente kemo barosie family bono nsinyuga abagaka abantu torabanyene nando mwana oyo bono ngatiga mbaibuli kiatiga na egwatiga babwa omwabwatana mwabegente kemo nkike goikera gose twakere goikera omonto twale birengere ebye bibika eko ninyore kurumaga videlis yonya tindi ko ebo bamarika gosoma ngwanso okumutinyi kumina limo mwako ere gwatebetenga oise kogenda kwanyorere nyoni ere gesero to gosakuria nyoni oli na magaye kera ronya liolio oli nyoni otigamage otige yende turagi ka tibono abaswati abaikire iga ne baga tuma itugukwana to gwaka nairo namba oyo konyoro kubwata omotebinje musinto nyarere cyandikite iga kake nungakira babo mpenda vinona tago tebinga gaki kamurisike ngale seitari na karakuga kuri umuntu kose nona bagweta nane tagonia asota ga mbukina kuba okore gendo ke kwambie kine kigoro ntobwata baswati na mbara bwengeje banga bagaka munandwe okonyoro nchire go senka mwana kande kamura na karakuga bwatire namle na kiaga na gotena mbekere ngona no gotero kwa musani ga gotena ese teri yaito ntuna ba yitore na kubeka na yoje sabari ya unga inirio je ona esa bari ya ole ya lepi nkirage ga ke videlis ko ngo bo nya saka goto manya saka gotonga kwana wisdom gotena na gotumira sense yando buri na nora ikuruga sabantu bara osomba kutenga cyo komenya nabantu bari muri koma sense nje na ko iri kisene agende kinduji ono na skule ga kitu akitene ya videlis otamba sonya no kurumu gaka ka kyonya gosemu no wosirete to kubura umuntu iga no buru bana amubura kolengera gosimotakaano ta okubura onye no mumura onye birengere bya gosinye bya ombiri ko iwekana abantu bandi tangeri no muswati umino ndeze mukasi nyao motena ga ninga netikomenya no muntu senje dingonya rakomenya na pawo indigeri muntu nde oranga nje munandi muntu tayo tari kwajura senzi kora mayari giga taraiga to ko muntu ora wanje yuko kori jani umwana kagire no yuko kori jani to kori jani ngombe ne ori jani man ajuri jani man
Ono mwana yo wasali. Ngoja kumuira. Wa. Ngoja kumuira. Wasali mwana ono wasali yo mwana wo muntu ubima kwa mwere kuzono kurwaire. Ay. Bobe. Nganembe. Nande basomere kitabu kali batenga tori nyoni na mage. Kitabu kile bono kiare nginyoli. Ira na mae katika nyoni ndiba Ismail gesi kwa kile tori nyoni na mage. Libasi nginyoli my brother. Asante sana. Tori nyoni oli na mage ntu asomete kebunga mwana oratemo ndo chero muntu okonyora buya no muntu okonyora. Yani na kikoirera nkikigekogera mokorengera ensemo ya YouTube. Akuru kuna Brian Timer adana this is not good. Akuru kuna Gladys Osoro lichwati elio liakwe amagena sencherenga bune yo kasi ya pangi labda. Akuru kuna Gladys Osoro, akuru kuna Elda Getugati amna this is stability of the highest level. Gaki people should have respect to young generation. In fact, I think this man should not be normal. Ati yango muntu yabo ngo bwakora ngambuka karibu ya. Omuntu no muntu bwa ore bantu. Oyo muntu nyomete. Ando mwana oyo no mwana oyo because umwana oyo igale step. Oyini igale oyi igale step dad yaye. It's not good. Ebirengali bya ombiribi. Nkiye kokorengera li yekoirera mbaka nkiyekireko mbaka umusacha umuntu mani umuntu bwata chinderu umuntu nyometo bwato murugi nkiyeke gose abasubati ngakerangesi migo cha maiga monte binkiyeke motakarikoa basacha baino yekoirero umuntu twale birengereriye bibe evil minded man ogendo chikosali omwana omokebu noyo. Kitabu ya Deuteronomy emerongebere orochire rwaye rwa gatano na limo. If you come across a bird's nest besides the road, either in a tree or on the ground, and the mother is sitting on the young, kakulenda bwate sinyerango somande. Aba ku Global Radio. Hello. Yes. Baka sai bakanyoro mwana nere bakomono ibaro bona bieka ina bana bane boniki kagera sina kutanga simanye tinga no koro bakoro wose no wanja yani munelende kina rige munelende kebe yani kianga chibaka ani baka kianga factory me ani baka yani tinga chinga wasa tatime tinga kikere kibe ai my dear umusacho akanda no mwana ogo senga akagenda no mwana omwana mumuro mwabo yani mumuro mwabo musacho no mumuro mwabo monene na wato mwana olenkera 7 enyaroke ibono musacho na kagenda no mwana oyo mumuro mwabo olenkera 7 baka bakanyoro mwana nere musacho obo oli muntu mani Wanting nyara ko ngayon ri kinagendo ya kala tiba kaboni go mwana ina mwesko yo mwana oyo na gato mwana obiye kaina bana bane bado muramo Njo maitachi ayo ta gaisana kiri babo manyete na beko nyara kana ngana en kwa korem na mechiende okor no kor ba kor wa singe njo kor ngam yo kor singe njo no yani gwetani mwana oyo mukuru mwa onye yara ko bango se maitachi ana ta renge buje na ko se banga onde ta yorenge se mare ko tani mwana mukuru wa ense bono ense ngo erere ya ezi asante sana mami 532418889 enoti sano ibere sano isato ibere nyemo isano isto kianda einare namba yetu esimi oyo bono musubati yate abuna
nere gende nkia mokore kanirete ngani go abwate umusacho yabuli akagenda mono umwana umumuru mwabo mono standard 7 okunokoro gubono okongwa okorogwa gose bono ninto basubati bakari basubati bono ni numukare bube totebingo lero 0753 2418 kiden chonsbere na pull down na tora kwandenga ne omora lyaje I mean Edwin Mukaya no ara sense meri anytime from now na butora nyora mangana ya senchira ya bene etigango tora kwanerenga ne murante nga basubati abasubati nkieke kirekare kebe nkieke kare kiya nkieke mutokali gokora asenchirenga buneyo kebungongera nate abake gosoma iga ntu asomete umwana uratemo ndanginga na nyorere kebungekyo ochumuralia Jeremiah uri na untiri asante sana asante sana no jana chonja iga onyara koba gako ndikireke bungekya asenchira ya bene kebungekya kagoteba iga if you come across if you come across a bird's nest beside the road, either in a tree or on the ground, and the mother is sitting on the young or on the eggs, do not take the mother with the youngs. Ngatoira timanyetinga na kinda expressing na nyuwete. Tima tina kinda express unanyuwete mumaye ko understanding what I mean. Nkiekige koirera abasubato tebingo lero nkiekige koirera umusacho soka kurunyomba ogenda gusali omwana notali omwana bweka engombe omwana ebintu binga bunebye mboli ebintu binga bunebye nkieka abasubati mutali gokora abasacha na inu ndebingo naki ngikegocha kiabekebe yani ngikegocha kiabekebe ebirecha okorogwa gose nkieke ideka niko mina kyanda cyabuto kirigoro yechinsa isana mu cyabano mu baso ekine cya Africa ya mocha sangangamo na inje abagusi Global Radio. Yes. Igambo yande no chenko irabogochi. Leo uko na makasiri kukai. Bana. Nkieke baba mutakali ko abona abasacha bayino. Ore sima edo barbanyo ngabarato te. Ora aina makuna nyono achibes mutanga was like. Jamani. Bigobona on with our practice. Ayokorenge lino korogwa. Musacho. Babu chibanda no koro lakini asenje kwachana na yani babu chibanje kuri chuchu baka bora na kira ni chuchu. Ngwanza kiri. Anyenga dari koro gune babu chibanje banda na I want to just do this. Because no go mwa bakare so bad, you know? Na ngoro kukumbu ibatana wasina kimi musacho yo no ujumwana kulasa no mwana bakora nanga mona ndike yakumwana kwa kasingi. Ya bana basikuizi standard 7 yo mwana bwate myaka 5 bana basikuizi bakasoma bwango mami. Wa nya saya bakonya kinya basacha na ntiyo nya kuri. Asante sana. Na banda abita bange no chega bakonya goitana. Asante sana. Ngibawo kuri musacho imwa kuna moitinjo kuyeka ndari korosa. Asante sana. Okay, twari mugasomo. Ai nae boyo. 0753241889 inero inamba ya itoye simi karungo ebirengereri byao kwanangamo nainche gambangamo nainche tugunga inge ebirengereri byao mbiribi ekesi yakigose engane ni yakora kanta sensemo ya marani eyo kutoka ase county ya Kisii stepdad stepdad akanyarkoba kagosalia umwana we myaka ene. Very sad. Abagusi Global Radio. Hello. Yes.
si familia ito paka no ai mchinta ki koigumi ande nka hasitu hanki kira se family mama my lady anko Puyo kogati usoni ndo. Hata naye pia na bakorete my cousin si bobono nanchinga noro tagete koreto wendere ngocha sindi yani mpaka kaibu mabono gakiyo na muchinga bumuntu bakale kunakale. Ini shot yo mate abanda bangi ekinene ndoko na rakemere tenyira. Korere kama kabla tuli ya eto idiomanya. Tenyira ndoro de Ibu Jawa Tosek, iyo ikiteni kundani ya watu unuchano kundani idani kama kishamnya na nyaka nota mwenye kwa mure. Itekararanda. Anko ya ona alibanto bano bakamba tu mwana maneno mumuronde no obongo bwayo korambole obongo bwayo networking buyere obongo bwayo network yairi buya pibono na kingo katengo koranga imbunero konyoriri miyu muntu nandi tabu cyo kira bakamutumeka abana babaisike bamwaboro abana babaisike bamwabo bakumurira bona hari na nabwata abana bayi oro le 1990 uyu bombo bono rotenga embe isila ikiko kwa familia tresa batata mtenda sande no lore nonya abandi bakoseba nganuku ngeru isingo tanga nuku ngeru asante sana mami senchirenga bune yo asensemo ya YouTube wetu le live otonyara gwetira bagusi Global Radio asensemo ya YouTube no gaptore live asensemo ya Facebook ya live sanganga mona inche nkie kokorage koirire bikora wenga bune byanyara ko biko koleka no manyitari ekegyoka by the way mwegure binge abuntu musacha boli urara na ngombe mukungo monene urara no mwana musinini mumura mboli egesusu bintu binga bune ebyo ese bintu binga bune ebyo nkieke yekoirira ebikora binga bune ebyo nyako bikokolekana nkieke yekoirira abantu bakora ebikora binga bune ebyo 0753241889 ina namba ya nesimi asensemo ya YouTube tunyara gwetera bagusi Global Radio we are live there dabotika comment yaro abagusi Global Radio. Hello. Yes. Ngoyo toko kwana nere. Yes. Karakirirabu mami. Karakirirabu mami. Umugako bareko ngenda mone cousin yaye. Bona lichenga kira bona muri muri sopiga kama pani sorule nyumba ko ochi. Kuno muyo ya kari kwanda chiseja para nentara kuna aja kama kwa tinore ngajago chi. Amugwandi ngamufunga ni soire nyumba. Mwe cousin yaye. Mwangu yaye bono kwanza kai akati ina yeye nje kuweka tatu mabana mama bayo. Bona kamufamu ni nyumba kama dai kumbe ile bibi dogo cha kwa kora kiko ikati na kwa cha kesi. Bona tukachukua badoko ngambira na isote ya bai kuri keto kila kora mutaka tena mbwa yangu kamba. Kuruweli kendenge kabisa tendo mpaka bone ikatubakura na hiyo. Kasi niyo yaye no mwana mukorenge osoro muntu orenge people. Omwana omoke tali monta maneno ore school. Ai bono. Baba kabunse ino moro kwanse ngende kiabeta ko senkai. Ya buta mangana ika yabeta ense ino mano ko senkai. Ai pada
nabo byakabeire sasa asante asante sana tali rero mwaigwaya tali igoro mwaigwete amang'anaya mwaya igure bunako nyakoba mwaya igure bunako nyakoba buna abantu bakonya gukwana amatuka mange ebindi banyarko bigokorekana amatuka mange ebintu banyarko bigokorekana ase binyoru byaito ase chinyomba chaito ngoko nyoro musacho munene ochiro saliri ngombe osibona mwikire bakasa abana buri abana kin family arafu mwaigwa nga anigo batetanga mangana ane ye family amangana ro rata bwenti ko ba ye family amangana ro rata bwenti ko ba ye family abwena taligererigwe agambwe na hindo muntu yasibu no kifo nyege kunyarikana asenchirenga bune yo mwancho murigereri nabo igo mwancho mutegereri 0753241889 Timaya tinga ondebwensi obwate contacts ondebwenti umayenta sekole yakole kanete nyarango kubako wonte abigo chama igatoranga umwana winko irwara asenya gitari umwana winko ligereri gware na inda mangana yunko ligereri gware 0753241889 abantu bamarani Timaya tinga monte gerrete abantu kurmarani mate monte gerrete onya komaeto umwana oyo tumanyingo go chamaiga twakirangesi migo chamaiga tunyaka kuba tokoranga goso mwana oyo ntomokonya tumunyoki asenya gitari arigererigwe na endo torange gitambukiro nkubuyimo kigukere koine kibuno mwana oyo nkonyoraro boene buaye sencherenga bune yo mwancho murigereri naboigo omwancho mo tegereri abwereri yaito ya abagusi a Global Radio sensemo ya YouTube otenda boitera abagusi Global Radio ne chinsemo cyo mutandao abagusi a Global Radio karunge birengere byao mwana oyo mwamurigereiri umwana oyo mwamurigereiri mwariro mwana oyo abantu bakurumara ntima tinga mondigere tiko chaiga mwareko babaya monte ebinga ondo manyite mwana oyo ondo mayite mwana oyo ondo mayite moibori bo mwana oyo amote ebinga atorigi toranga ngane yunkoligere were ngana te oye family ekire ikire ga bungana tiriko baye family yako baye serikali 0753241889 0716059823 enere namba ya WhatsApp kwa nanga monanche sanga ngamo nanche nkora myoka yachiduka kidogo makoina na asembeo tunyako batogo sanga ase enchira yabene kegima Dallas Fort Worth weka asense ya Kenya aiga no tuko bwatanya abagusi bensi ensengima ime na isiko ya Kenya umena amona barali bawo buna Dennis Zadok Edwin Mukaya Videlis Omingo Mochoge Jeremiah Orina Ontiri Alvazad Nyabuto ime abagusi Global Radio bwemanye na boyo gwesemya abagusi Global Radio ekenakyo ekeumbu kyomogusi ine kerokende nore ase county ya Kisii gose chi county chieta naine nkoriyore amubogani asora nyoro bokolari gwekerengo kegoro ase rigori rike bono bobatiboyo abuga hotel nero richibuliao tutarere asensemo ya jogo eyo gotoka ase pare kurwa Kisii kogenda Nyamira asobwale bwechimita chiminye kurwa asensemo ya daraja moja abuga hotel nigo ebwate endagerengia yege koro naboigo ensemingia yobora Raro inyora amagoreto yobakarari nigo alinsemono asokorara obutuko moyoka nigo ogwakana shiringi edbweye mo chibesa chia Kenya onyore aigano konyora chindagira cheke gusibuna erongori egesanda ashiringi emerongo etano chioka alitoke esani ase shiringi emyeye moyoka engoko yeke gusi egesare linagu naboigo lisosa turangeri goetera ase namba enoti isano ibere kianda isato inye isano ibere kianda gose 0729323479 abuga hotel bokorari bekerango kegoro ase rigori liansi
abuga hotel bokarerwe kerengo kigoro aseri golira inse umwancho muri na boigo umwancho mo tegari babagusi Global Radio neri bagalia oli obosanga mo 92 sanganga mo 92 ase enchira engabuna iyo tutabingune birengere bya ombiribi nkiye koro chike koirira bakebikora bingabune ibenya ko bikorekana chinsemo ao emwegure talinga ndero kamwegwete talinga nkuruga igaya chakera marani yaya nani chinga kichinda by the way some few days ago I think it was last year mwegwete and maran there's something which happened there the same thing asekurwa sanseme ya marani the same thing happened there timaitinga ebirengere bya ombiribi nkiye kokorengera lige koirira ebintu bune ebyo byanyara ko babikorekana ase chi county cheito achinsemo cheito tumenyete mwana oyo mumoroche gaburigeri mwana oyibuya ndigeri mwana oyibuya umwana oyo umwana omoke an innocent kid umwana ole innocent mwana dama itikende gyonsi kayi kuruera kayo montago chorengereri bakoranga oyibono isanire norocho umwana oyo mwana na madrongo esibi umwana oyo ni enengera kamanyete nkiye ko iraba kebindu bine byanya ko byokorekana chinse achinka cheito ase binyoro byaito astokorwa sanganga mo nainche karunge birengere bya umwancho murigerere naboyigo mwancho mo tegere bwere yetu abagusi Global Radio. What leads to this? Ngange dokiye ko ira ebindu bine byanya ko byokorekana birengere byo nganto ko chamaiga yekuru kwa bagusi Global Radio kumbune kyo mugusyo mwancho muri nabayigo mwancho mutegere babagusi Global Radio togenda to kusangaiga monte yabinga ebirengere bya ombiri mwegure talinga na yakora kante haya binde bingi byanyara ko byokorekana kuruchi county au umuntu urara nemboli umuntu urara n'engombe esese ebintu bune ebyo engoko ebintu bune ebyo nkiye kige ko irana ariko nyoro umuntu buno yoro cyane umuntu nyoma to umuntu people nkiye kige ko irera mbake bikora binga bune ebi byanyara ko babikorekana abasubati babolire no korogwa no kongwa ogwancha sanganga mo 0753241889 abagusi Global Radio. Hello abagusi Global Radio. Akora mna eyo ya mincho kire kidogo timatinga ebirengere bya umbiribe sanganga mo nacha sensemo ya Facebook abagusi Global Radio, YouTube abagusi Global Radio, we are there live sanganga mo nainche oya akurukuna oya akurukuna umwane kibirti autabayiga no to akori rigoro mchadara kidogo abasacha batutebye obosoku obonene ate nabasacha batutebye no abakungu totebi inkiye kigeko irera mbaka abasacha bakore bintu ngamne inkiye kigwera bako muntu oamwa okora egento kenge buneke 0753241889 namba ya nesimi namba WhatsApp ya 0716059823 spinika kama ngata bina basacha batutabi nchungo go chaiga. Asante sana. Ndio kumna Jackson Ayuba hata bina ni mbaya sana. Huyu mzee huyu mzee alifanya vibaya. Asante sana. Akuruna Caroline Kerubo hata na this guy really not good person. Defiling the baby girl honestly must be jailed forever. Asante sana. Mesha kisarara kote babuna ayo no morogi nga oyo no morogi. Asante sana. Adango ino morogi atana so painful yo akoro kubuna viri kipenzi kiteule no cheke akoro kubuna nyakundi Sovan Robert atana kurwa Nairobi ga honestly that man is more than a fool because how can a real man can sleep with a young kid na inde bono igoro yayo oyo nanko yaye step dad anko yaye timati birengere bya umbirwe sanganga munaicha sonsemo ya YouTube, we are live there link nere ina abekira sonsemo ya live teganda abekira link ya sonsemo yo ezonya ko batoko sanga murwe birengere bya ino to sanga ngo chamayigamo na inu mwensi monte birengere bya ino mbiribi yani na kieko nyarekana how does that happen 0753241889 ine namba ya nesimi inkiye kigeko irera mbaka abasacha umuntu onyomete step dad isomoke kwa imuka wacho salio mwana omumuromi no kayoko rusgat kayoko shinguru kayoko rusya 0753241889
ine namba yetu esimi enamba ya WhatsApp na bakongakira esimi WhatsApp orobirengere byao nigere 0716 05 9823 0716 05 9823 sanganga monanje karunge birengere byao chimesema sindo chaka ya sensemo ya YouTube na chinda tekora aligeria Ferista sio mali yako tabaiga nimefika huku ndani na masikitiko kuliko kuharibu mtoto angeenda ama angeendea kuku juu ni 800 tu my friend end of the world prayers needed devil is alive binebirengero bya Ferista Somali inkieke moko rengero Ferista yekoirira bakomusacho twale birengere ebye bibe byogo chiko defile byogo chiko salio mwana karore nyanchama gotebayiga how painful aki okonokoro wa piata yabno okonokoro wa according to karore nyanchama elda yetukia gotebayiga gakya basacha talibuna tibali go isanekiwa ni kama hii tabia ni mtu ukuwa nayo vile birengeri byaye akuru kumuna GF JBC ate abuna oku nokorogu gake mbona ate abuna nova maonchorane abasacha babeire ebiurambago ebibumbuli this not something to love at ekitari gendo kyohosekera ekininga tukibwenda ko gikirwa Jared Nyamboga ate abana very painful watching gotisamo cha Nairobi Westlands. Asante sana iswali lya neri libo liliana neri ninkieke moko lenga ligeko ire bintu bune byenya ko bigokorekana aseme chiaito ase ebinyoro byaito najo nyenyo ara victim abasubati mbrato kwanda na borobwange batato batabna they are victims nara yonte birunga nigo umusachoye achiete agachigosali omwana bwendugu yayo monene omwana standard 7 ino omwana omoke nayo nyakore victim you can call me nabagana bogwa kesimyo onte bibrengeri bya ombiribi 0753 241889 enambe yo nigo ile na namba ya studio sanganga monanche enamba WhatsApp nigo ile sanganga boygo amonanche karunge birengeri byao karunge birengeri byao nkieke moko rengeri geko ira bake bintu bungabine byanya ko byokorekana ase binyoro byaito ase nyumba chiaito mwamanya koteba mune bintebi nga na mangana ye family mangana ina ye family kara ligeli omwana oyo ligeli ngo omwana oyo ligeli omwana oyo montebye look at that kid an innocent very innocent mwana itama itikende gyonse na kyo chako beko mwana oyunse mwana itama itikende gyonse kayoko ruchinguru tima itingo moralizado ki ayunso obo moralizado ki bonka yale ngena arutambo ta ante binga abantu baso bona bana steli ngamune and it's like 3 months by that child moy weta mangana kurmarani some 3 months some 2-3 months child moy weta mangana kurmarani nanda ya chire min khana tabana ga kyo yo no monto mo bepi ainde nigo akonywa enyasole ino monto nyome da bamba bakombo lingo na ino monto nyome do bwata bakomo kungu timeze na bwata bana very painful yakor kumna David M Sirachonyo Tyson orogita akatabaiga omwana baba getutu ekidege ndo kyoko kumya sana na kila na kiama yanda manene mono obuno boso kumono montumani gokora igo inkieke mokolengereri Tyson inkieke kolengereri ko iraba ko musacho wa muwa gokole bintu bingabnebi nokorogwa gosono gwancha spineka kama otana torie ngina olia mona magaye kebunge kinko liginde ndande translate ya somo rubeke usina limora ke igubuya asencherenga mune yo karunge birengere byao Pacific Muraga tabaiga nimeshanga sana so sad kuharibia mtoto mdogo maisha yake basubati mbrato kwa na barata na barunechi victim tima tinga nayo nya kole victim onyo ko wato musacha okolire igo osomo cha musacha okole bintu bingu nebyo ntebingo ko chakaiga otena ke story ya renga abantu bonsi baigwe to kwana lieta ya naboko biserieta Petrisa mubasi akote baiga ni nyakati za mwisho tuombe sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Atimete birengeli bya umbiribe. Timete birengeli bya umbiribe. Elaini yane siminego ile
enamba ya nesimi neigoire enoti isano ibere isano isato ibere nye yemo isano isto kianda ene ari namba ya nesimi karunge birengereri byao ligeringo umwana oyo umwana oramurorera amabera umwana very sad very sad simya nga ndo cha maiga tiganda mnyoka ichiruka kwira nande asembeo kolende ngakeresimi karunge birengereri byo ntebinga nkiye kokorengereri gekoirire bintu bune byanya ko bikokorekana ase binyoro byaito ase chinyumba chaito mwamanya go kinma tembero binga byakorekana mo tanga ne mangane family buna mona igweta bantu batanga na mangane family. This is not a family issue, this is beyond a family issue. Aina mangana ya serikali bono ganko ni gafamu maboto bwata mabere amange gutagite ko gore ngombe nero nabo konyora lakini mono na mabere na manga per day na tukonyora over 100 liters na igo munye ko bwata matanga ko bwata shere tukanya ko chandeka tukanya ko mabere ye packet ake simiko ni gafamu mchuo ya mabere atuwani go na bakonyora 40 liters bwata matanga 40 liters no bwata kirageli 50 liters nabakonyora ande kutaka kuondigia nabakonyora se nambeye 0722282631 Janet usonye ko korbo songo usukunye korunse mende yonsi ko bwate smartphone just google koniga farm yo kalenda bakageita. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Ila sisi wanadamu hatuko vile vile. This is Millie Kekeri, Imeya Abagusi Global Radio. Goseria obotakala na omara wabage tutu videlis mochoge. Naraito gukwanira. Bono monte binga na kieko nyarekana na kiego ikera umusacha ku musacha. Chimesime chena igachinsa mo ya YouTube no chimesime chene chinyinge ngo chirigererinde. Na kiego ikera. Getabu gya Deuteronomy usoko iranira kwa machiko. Kebungo kia kemeronge ibere na ibere. Rochirero aro gatano rime kego tebaiga. Kera benga kwanyorire egeswa kienyoni kere igora asomote goseinse aseriroba na onyore nyoni engina eraire igoro asamage aye gosase amagena tubaisa koire nyoni eria amona magaye. Hallelujah. 16059823 ainare namba yaito ya WhatsApp 53241889 ainare namba ito esimi ibirangari bya umbiribi inkieke okorengari gekoirera mbaka abantu mani abantu abasacha zadokimo Kenya na ngorangeri amangana inze inabete ngusi yeito aba kusi Global Radio. Hello Anturi kunya kwa nyamuntu korangana tu kwakiani gere mbe bwangu chap karunge birangari byao omukenya atanga ngusi ya itabe atamangana haya naenda sense moya marani 3 months inchira era engane ngabune nja betaroro ngane ngabune nja betaroro ninkieke mokolengeri yekure baka mangana haya abeire talinga nda omwanya igwa some days ago mwanya igule marani some days ago mwanya igule nyorobi asta yomutali kubaita we mangana ngabune haya no mutali bana engombe esese ekemoni kayo muntu okorushinguru kayo muntu okorugads nkieka basubati bono mukari kuli nabasaja baino basoka isiko nkieke gekoirana kinata Montebie kitabu yokoiranira kwa machiko kosa Deuteronomy orochererwa ayo semo stadio yo bwemerongebere na ibere orochererwa aro gatano nalimo igayate banga kera benga kwanyolire geswa kienyoni kere igoro asomote goseinse aseriroba na onyore nyoni engina eraire igoro ase amagaye gose ase amagena tubaisa koira enyoni engina nabo igoira mona amagaye erabe bobe na kierabe rochererwa ero gatano nakabero gotebaiga oira mage oka korende engina ero oyetige eiruke egende ngoire amage otige engina eiruke egende aseki kora koleigo nebe buya asole naende nobe moyo asenga kientambe
kina kie kitabu mwana orate mare gonte abindigereri na kerigereiri kide kando chiko mnyokaga na mirongo na isano ibere cya butokire igoro ye chinsa isano ne mo chabano mubaso lele natika wana chide ntura kwandenga neye my friends lele natika wana chide ntura kwandenga neye turata kunenga neye buna antu abagusi tweboringa ngaitu achire rongi nkieke tu amochire omuheri uko chigocha sheira ke munta agoteba iga kuno chinsa omochia makongeni jogoroda gaki abagusi Global Radio. Hello. Yes. Nakiwa ilire buya nainde. Wato ilire buya. Nje asiri ngane iri nare gotewa naki. Abo korango mochano monene oveira saba bana saa asinzi. Mona sawa saja na bakungwa buka ine lakini rede bakoranga basaja baikani. Ekero konyoro mo saja koira omwana mwaga igawe na ndasika. Abo koranga nere komotu aito liboge. Ali me. Como saja moronge to gutiga muka oge na kigeni komana sinini. Na kuko akumosai. Ekero to de bira na to koranga na atai ga tumekata. Na ita ni kichiga kichi ba mimi soto na komora ndo bigero tera. Ngara papa ke beta ara ko kinya sai. Bibi bigero tera ngo ndora ije ora ara ne o mnyama gose minamoke pe sebiara. Yura gereri. Lanse na bana tena ba matuka ya gire ba deriwe. Ande saitani mo ko ndio maiso aso kora ni ko ni ka Ansenare korangiringa nyendiri kuti eto abarandi bari bwanja barasandari ngandiri ga gosimba ko nyezi nige kana batongora kutse na mabari mire musenya ta utubwa kone biritu nige ko gara tu ambiri kueta machika Ansenare kotena ga kiti kurete ndi ya ko era ko gara ora bakungu tuli kore magutiga bana banyaruka chinga chinga Avere akomwe eko gero ko chikutigo mwana bano kwanyoro mu bako musabiri. Nainde na bane ko kwa kende yo sikeli mu kanga le kasa. Ono tiganya saa ko na wasi ko Kenya la kinya saa ba na mavera. Bali saitani atare bide bana kale kinya saa ba ko ila saa magima wa ujuke. Kinya hivi na lia neli. Asante sana mami. 0753241889 enoti isano ibere isano isato ibere inye eje mo isano isto kianda inere namba yetu esimi mbaro baltinse mu chadasa bote ko gamba mo 0716 05 9823 Onya kore victim boy na boko na mo 90 urwe birengere byao onte bingana kieko nyarikana na kieko nyarikana Nere vili mpenzi. Aba kusi Global Radio. Hello. Mwana wa Wagetutu. Ncho monyene na Kimanuel Mwaga. Mbuyande gaki. Igai kabono nkolera tole ntoma yatinga nkieke gekoira baka basa chantuboli to go salia abana nkieke Mwaga gekoira basa chatu akole mdo binga bunebi. Ndinje narorire. Na sinye gukwana. Ngone na gizi nyando jena timani tingi kia veire. Kore ndi nguburi mwana wa Wagetutuga. Mondara kora magonzo bunaya. Tako yiru watu ende yote. Tako yiru watu ama tukavere mesiarwe unando irana. Nando mondo inakore ligoso watako kora. Ao kora ligoso na ile bujapi. Ihobo no teria bagambia atebare. Mo kitinungu. Into abateri na barati. Hello. Hello. Yes, ningo igwete. Tengo tanda barati na baro mutiga barandi ntiri boronge. Tiba ogoa.
Basi nilikuwa na litukonya. Asante sana my brother. Baada kora nyone kimbati. Kunya matera nega kinale kunya kunyabo. Sawa my brother. Asante nasi. 16059823 ina namba yane yesimi sanganga mona inche karunge birengeli byao bili umwana very innocent, very innocent. Umwana itama etikende oyino umwana omoke nabo igo onye komanyete enkayo umwana oyo onye komanyete abayiboli bo umwana oyo totebingo gocha magatwene kinga umwana inko nyoraro bwene bwaye naende umwana inko irwala asinya gitari aligererigwe amangana yo kugambirege enkai na erete mangana ina erete kare 0753241889 ese kabanga no manyete nkayo mwana oyo no mayeto mwibuli bu mwana oyo to akirangesi migo cha maiga kwananga mo na intwe amangana ito yaligererie umwana oyo ananya gitari aligererigwe na endo umwana oyo anyorobo ene buaye Videls wa kiribia bokiete buya nere film penzi kitawile akimchado yule yani wawasiri lakini abantu abange abera affected withra mangana buna yo senchendo ya mwana ranga tingukuli kyagira ba senchirenga bune yo mwancho muri na bayigo mwancho motakali baba gusi Global Radio no chenge ya minjo kire kidogo abera nyorenga ne victim hakesi migo cha maiga just hide your name nganga mugano una kimugano urenge abange barumo gano makuru kuna shira kimutako tebaiga kuroma kongeni jogoro digaki korokwa ate anga korogwa nkuriande oyo no muntu umubere ogamberete abwati we buya naboko tokanga na abanga akoreire bo matuko yo mwibi ne merongene by the way umuntu yatukwe buya aligererigwe buya talibona achagete oyo no muntu okorere binte binge Evans Mumanya agotebaiga. It's easy to take jabs at someone else's dishonest behavior, but it's hard to recognize these same attitudes in ourselves. And it's well we fail to do so that we fall for the trap of double standards. Evans Mumanya kuchinsemo cha Mombasa Bikoni nero yokwanira manganayo timate birengele bya ombere timanye ti nga nkieke okorengeri according to you nkieke okorengereria yekoira bakaba sacha twakore ebintu binga bunebi eno tisano ibere isano isato ibere nye eyemo isano isto kianda sencherenga buneyo asencherenga buneyo tuare konyoro omuntu ore victimu atoerera tenga nkieke kegocha kiali abantu baito nkieke gocha kiatori buna antu abasacha chimese cha nsemo ya YouTube ya live there nabato nyara kwetera ba kusi Global Radio genda nsemo ya YouTube genda ga like subscribe pa YouTube channel yetu ya kusi Global Radio karunge birengere byao dada umwana uri very innocent mwana imurigeli by the way ebichana ore kabwa sa screen ebichana abekere kabwa sa screen ligeli ngo mwana oyo ligeli umwana oyibuya mosonche soncho umwana oyo umwana oyiga bwate myaka ene ngo mwako oyigese nigo rako orto kotara Lydia ke muntagate abuna oyuga aki abutorwe okoboko amono kugoro komo mangana yo kumiboli amangana yo kumya oboso kuboli ase abasacha niyo twekire amatuko yo muheryo bune bibiliya goteba saitani oukoririye abanta maiso oyo akor kubuna Alice na akororire Lydia ke muntu na akororire Veristas yo mari na ro SMS yao abra sensemo ya YouTube karunge birengeri byaino sangangamo na inche ngakirange simigo cha maiga karunge birengeri byao ntebingo na ayosokorra kwao nkie kokorengeri geko irebinto binga bnebi byanyara ko byokorekana ase binyoro byaito byanyara ko byokorekana ase chinyomba chaito 16059823 inamba ine ya WhatsApp ine namba yaito sangangamo na intwe karunge birengeri byao ngankie kasokorengeri kwao
nkie kokorage koirere bintu bunebi byanyako byokorekana azichinka chiaito ase ebinyoro byaito ebintu bunebi byachire nkuma ebintu bunebi byakorekanira aroro tomatinga nkieke yekoirere bintu bunebi byanyako byokorekana chinka chiaito 0716 05 9823 inare namba yetu ya simu, namba yetu ya studio nigere 0753 24 1889. It's very sad. It's very sad. Royo mwana wami wakitena kuru ase county ya Kisumu akagenda akabutora nyoko biara. I mean babo mwabo ngina koro akamubutoro motu akabeka endoi makaira polisi goteyanga oyo na itire kayibonense yaito ya elire inkieke kare ko bagusiya ito inkieke kare ko bagusiya ito Fidelis SSMB nembe no yegambera toko yechecha toko yechencha pi tego tigeitwe ekwe because of we follow up. This is not the first time. No bwati egente kenge ko bagento ketanga ni musacho ya kolire ekenge ko bagento ketanga ni musacho ya kolire woto soromo kanka ibono kwagenda ese yoro sana ne yoro sana no yeiranka te komenya omusacho yo aitu akwe ngweta abantu bagukumeira musacho y'abantu bagukumeira iga nyoka sensemo ya YouTube no tore gali nabo tiga comment ya aroro nabo tiga ngana ya aroro osanga mo na intwe tunga yebirengeli bya umbiri igoro yengana ngabuneye kiroko liri umwana oyo ebikichana na abekire gabo ebikichana ombege tabo ikiroko liri umwana oyo no umwana omoke a very innocent kid mwana otomanye tikende kiranya rekananga no bwate contacts ko sono manyete ya mateye. We shall make sure, we'll make sure nga abana aba gose omwana oyo gose amateye nkonyorero boenda bwaye amangana alinga amangana na yege nkanto ya tageti amangana ina autotageti pi nga amangana na yege nka ya tuakanire aitu ayakanire ngolio konkulera bono go cha gosaba antu mbaigwe ngakerange simiro okura gosaba antu baito mbaigwe abasacha nki kaitu achire romi abasacha nkieke ikale go toroma sensemo ya YouTube abagusi Global Radio kindly share the stream share stream eyo torrego sento ikerie nchiriye torrego sento ikie nchiriye asaba anta abange torrego sento ikie nchiriye kindly balmora sensemo ya YouTube can you share Brahim Time share Gladys Sosoro mwarengi wanja moshe elidagetuki moshe Jared Nyamboga moshe babo elidagetuki kege moshe Caroline Nyanchama moshe Everistas yo mahali Alice Good munyako moko share stream eyo share toikera abantu abange tobakurere gosen usaba sacha banga buna abuntu baikere gose share to Facebook share to YouTube share go chia chinse mo chons bicho mutandao gosento kure bona abantu baigwe mwari wanja moshe tukurira abantu aba nakirange simigo cha maiga nkurira abantu aba tukurira abasacha banga buna abaiga torenga gosento basiri gusiya itonka ibono torochi. This is a small kid. Oyino umwana omoke okorda gotara moisonde mutako tigo umwana nara akina umwana nara atara umwana nara genda on school 071605 9823 ene namba yane ya WhatsApp namba yetu studio ni gere 0753 241889. Can you share and share boy gonna bako nyore ready ita nsemo ya Google Play Store ototegerera ni goto live chinsemo chons bicho mutandao gusento ikera basacha banga bunaba goko nyore message yenyo kwantegereire na yetema nko ye share gusento ikera abantu banga bunaya ama garamia yani gusena kinda barokanga bunaya agosaria abana bake omwana bwe myake no ino omwana omoke oino omwana omoke na indo mugako yonga na hanko yaye
stepdad aina bonge tato mwabo mwana oyo likalioko mosemya omatabi na kyabwenda kusoma school omatabi na kyabwenda kutia bidia sama somaye no mwana ogusali aina omusacho isainoroche atubwenda kuguru kumusacha 0753 241889 umusacho unabwenda kuguru kumusacha rutango mboto na ya senganeye karunge birangeli bya senganeye chirani cheito nigo chigoire chirani cheito chonsi nigo chigoire sanganga munainche karunge birangeli bya ugo chamaiga tutarakoro moroberi ide kando chene bere chia butokire igoro ye chinsa isa na bere chia bono mubaso echine cha Africa ya mocha ndabata Moshe kabisa torego sento ikera abantu banga bunaba amasacha anga bunaya iga tutamyo kanga chiruka nakirange simigo chamaiga 0753 241889 Kumancho matagarari samarieta anguru kusaro nchangu igontegerete radio station ekurukwa bagusi Global Radio asenge ncho yobasemia inde tonyaka batogo serio botaka seitogusi na inche kurwali kero kanguru kweli asmabiria ni gontegerete omugusi Global Radio na abagusi no mugusi tabauti akinero nche monon konyeruka abagusi Global Radio mbuya mona sega siengia to kwanyarane to serio botaka gusi yeito yali konyarikana gaki timotiga momente mbuya mono sana. Okay, abantu baminto iga ngontegerete abagusi Global Radio. Nchutwensiga iga turageramo chingeni no chire chinsaga omotere linagu byonse asoboamo. Ndorwara ndobwena kero kyombura twarwara kero kyomuna kera. Twensi tutochamo gaiga ase abagusi Global Radio ambiamono. Okay, motegerete abagusi Global Radio abantu baminto morwara corona. Nebo kara America. Inju boka sanitizer ekorusie binyinyi byonsi pinta kobise korwabu ntobwato morobo gosambo bokima nesuguma tori bokimekeni karibu mwancho muri na boigo mwancho motegere bwere dia ito na boigo bwetibye ito abagusi Global Radio mebirangere bya ombiribi sanganga mo nainche abagusi Global Radio hello hello ombwa bagitutu bwa kire bya inga bwa irenko irabo gochindoche mononga iga mbono bokare boke komyamo ngoyo tanganya somu jarana magenderete wono nanche na uganga nda street ya somu jararan kwa na mangana biriga tenge tanga ni kwa bori ngang kige ko gara ko ni bigenderete na ya gendere ko bucha ndo ngolinga ire jatarai kandi muna wande ba ire tarai lakini inasimama kidogo na wataanga vile jatara hili mondaro kurata yanga tingi tombe to tamira maga to tamira feitani egi to karano muene na ile ndio ndio ya akonye abantu abange sonyoro mondo ojikuri bari dikuri tanga nero kubwata ibo egi to buni biyaga le kubuja eri dunyane tanga nini ekere bide bibi koba abantu abange gotogokira iwoto kira tuomana batabanga iro yo mito ono kibenki amanyene to goitera tuomana bagende manda twatebaninya ndango tukwana mangana ikinyumba twakwana mundu igwagwa yana kubisho ndipo manyigana uchichiko ono abantu none gwaba ngitutu kwabo ni omonde shoti engane yekabira ichi omonde wetogotwa kinguru atoka telenze kyano kwakani ige kora kinguchi na sana umuntu bwikari yogore akyo kora abuneze yabari murayo ruoro rari tuwo murayo gusabande bakona gocha yoko nyoro umuntu ko tebanga yaya ngara na kora tebe ko school umuntu bana kubori yenyake 80 yarire ngaka sabi umuntu ukwana na mangana abone ya na sogete akurumaga umuntu no muntu nyomi kana ko tebanga ile na buri familia ale wozo hakimi kanyara ngitu kwana nchibuki ino ngana iko ashe umuntu korire yitubuni kwana na abantu barabe basoka bakwane twale korore bintu buniye kero biko kore kana omuntu wase kurire bya maisa mabe obuntu borore tuko na koro twana kweberegia toto konye kabisa na mangana ale kero umuntu akorire biki ndimo mu Kristo ngotenga tirambi ni tete to kandi umuntu na ta babunya ngakero kende akero umuntu akorire nda ichi kwana lakini na tuna kitu kaliko ngaambia
Bono na iki toko roho ana toki gerere lakini sabe kile sala gatio akabeke serikali akayari chief ila kiite kama mangana bana pare kani igo toko report kuja kabla hata report kan keringa to akore ngani implica yani kile mure to tenga normalization abantu ya rini naro ni kuja kawaida kitu ya kwa kana zanya owe yale na baka tega wate kaigo eso tu muchaya to mana ro tua chongeli ko tanga de ko kawaida yani tu ko rana ngi to kede ko to rego sia ebi ngaje bintu biko yere ya tolichire kono no ne bogo ko na okale kana abantu ba etani asingi to kire to jamarika ngo soma ngonde linga eso toro ro bogo okale kana okire nae watangira sobugo ngo umuntu to wese kuiranga kero kindenga ekero gwakira wozi corruption ro chego ro teze kedu ngo okale kana nga ya na rio mu kristo mu tari ko tiga serikali tari ko na go kwana abantu bande ko ya Igonaye in your silence, you are supporting everything to Parakana. Ina Mangana, na Chima, Abana to Kogi Kirua, the Tana Dana Monto, I tweet, I don't know the killer. A king by Talano Monto to attend Chico, Abanya Chico, and Yasa and Chile Varoro. Then you were dealing at a Korean and a very chicken Kiara thought they might be function on my mind. Function of the moon. Actually, for you, it's a tiny community. The only way I get to Vega or you don't do it. Asante sana. Uyu akoro kujeremaya urina untiko chinsemo cha Arlington, Texas garia fodo. Data yabuna manyite bintu bune bina tokubigereria tuanaiga omuntu ikwa aseke gambero mambyo ndo akali yaki omuntu chakana no arari mambi nakina ndata akore kenga muneki na intuwe bigambero byaito abanyanyimbo tikango tuimukie tikango tutware tikango toba aba tutware umwanya bantu ashiumwa no mwana wakoro gento kenga muneki how will you have taken it Morandi ya Jeremiah urina otiri okwanire buya mwiru nako erenga nabuya otebirenga ebintu bono bya bena ne naro point ya yakabere mwanya igwa tuirenga bone kine tujya kawaida ngakia beira enka waida to gotika igo na ende nkobera ko musana omuntu gocha gosoka gotanga gente yankorekanire mbara moyo kubantu bangakire simingo chabatenga baeteira mangananga unayo ngankobera kongu ekero omuntu gocha gosokero monyeno tanga mangana yankorekanire na kongu sana 16059823 number WhatsApp 0753241889 ensengima ireni nige goire kwanango amonainche anyagwaka kwanya olere nigo yari busy it's on now ireni mbuyere akango 0753241889 so sad ebintu bune bitari gaho kabya korekanire binde byakorekanira chinsemo au by the way I told you 3 months ago the same thing ya korekanta sensemo ya marani timete birangeri bya ombiribi aba kusi Global Radio yes mwana kwa kwa tutu na kiwini na kiwini Frida mwana wa kimoni yabwa atoirire bonombiriro tura Kapalnya aja kalau encende bila pakangnya gue temannya cina cina korban. Ani yang kecil yang kenapa karena ranger aja sudah tak cantik. So lagi yang kecil itu nak kiara ini lara. Nih kiara tu kau lara ni jual hanya nak kau kiara lara. Yang tak kau nyara, insya Allah ni nak kau itu yang kecil yang lagi usai kuno mui. Now what so keep paper with you. I think I was in June to your next to which you are going to take a record. Now there's a card to Kingo Teranga Montana, think of Monadrakina. I thought on one in the Marca Veranga and Canarca Monadrik in a Yokomoita, landing and down there. I think it. E che era un mondo io guardi con i vini e poi ancora la scala che plani era un mondo io ti dir io ti dico che era ti vuoi niente che era ti no e man viendo rotinato e che sta correndo che io ago cora
ndakakirere so nikinara koteba igagati tugatumukiye kwe monye ndiye abantu kubanja tumeke sho tumukiye kwe motomani ngaki ekere ngende yakore kanire ndiye tutukwenza nakora Omo yo te kora chik sama pyo goito por example bana muno yo kora kai te kuitwa akrisia bande mbo banga nguchiko kora nguchindo gusto neva tri Sorry, please, creo que van a ir bueno, por ahí dentro, que no me dice. No puedo que tú, y tengo que van a ir morir en nuestra calle, Mogambino. Y nada como yo, haces tú, se harán nada como vamos, digamos, y canal cora, tendrá 5 años. Asante sana, mami. Ndio monoga, que tiganya saba bwati na ndi tiga kenera kora kana fumwano. Asante sana. Ndio mo. Anya korandonsi na hande no maito moibuli oyo no maito mwana oyo we are here Abagusi Global Radio reach us to akeresi ndebe abantu ba marani ngai mwagenda abantu kurwa sensemo ya marani me county ya Kisii aiga to akirange sibi totebingo abayibuli yabo toene kingo mwana ingo irwanya nyagitari mwana ingo ligere ligware na boigo egetambukero kegwena tenko imo kiukerego cyase umusacho yo engitie yoro sana eli mwana oyo anyoroba ene bwaye amangana aringa ayina amangana yege nkantu ntubwati ayibono it's beyond ayini gaetani tyobonka ayini gaetani tyamangana yo kugamnege nkai ni gaetani ti ontiri nabatenga it takes courage omuntu omolemu wo chagosoka gotebanga ya yankoreka ine igana ngaya ya beire igana nkobera kongusana enma etenga ebikora ngo bune binge byabeire bitali gokwanwa omuntu atali gokwana umuntu agukirira yanya kumuruma ime yanya kumuruma kurume nkoro ya mu affect wasaliri omwana obugima wasaliri omwana omukobugima omwana bwe myaka ene kwa musaliri obugima bwaje ninkieke gosege koirera mbaka basacha batwara peace mind yoko go step ahead wochosali omwana omukonga muno yoyiga yeko kwa Abagusi Global Radio asensemo ya YouTube we are live na batenga you can share usento ikera basacha banga bunaba usento baikere tunyala ko batuko nga musemba chenchie sensemo ya YouTube chimesmes nchirando cheka ga chinyinge ende tukora chietera kidogo YouTube ndekora etera chimesmes chena iga kidogo ngunga ebirengeri beno mbiribi nkieke ebikora bine bada bye ichoire ebikora bine bye ichoire gusiya ito ebikora bine bye ichoire yabeire buna bono ne naro people have normalized it akoro kumna Dorcas Nyaboke hata yabuna no kurutinsemo cha mana masiri no alime aligereti Abagusi Global Radio abumba bala sensemo ya YouTube akoro kumna Dorcas hata no alime umuru sande sana hata na so sad Jeremiah orina untira hata yabuna it takes courage to come out on such normalization and unreported happenings. This is how toko burugera chimbwa echio chimbe. Exactly. Nga enchera tu akolere gente koba enaro kobe gente ya kawaida. Yani okora kwa nga ine kawaida. Esther tu akire iro kebe kanga ikine gente ya kawaida. Ngoino monto musacho lebu mwana Enka waida. Enero ya irira bake bikora bingabone byabeire enaro byabeire binge asorongoro turagusi nyamira nkisi byabeire binge. Nainde amangana ngo kugambira kwegenga egendo kiekere to this level ekitari gendo kyo kugambira kwegenga ekiregendo kyo bwente kuririrwa mone serikali no moyigwa jira mayateba none ibiringo tebere ngabono maete asinaro re bintu bigo byasinya na kiaba gambe babere torro na kiaba tulete babere torro na kiaba nyanyimbo babere torro na kiaba na chiebi no babere tarro ine regasi yabo na ota igenda sensemo ya YouTube ya live there yango bekere link gabo you can share usento nto ikera abanga buna abayiga tobasemie listen akurukubuna vena mamake hope ayata na Naomi nyamwita na wanaume ni maumbwa talibonsi then mamake upata na what I conclude by saying wenye tuko na watoto wasichana
Mahali imefika haivai tuoleke juu. This case si eti ni uncle yake, ni babake na huyu mama alioleka na huyu mtoto. But we need to pray hard for our beloved babies. Toto la kisia tena watching live kwa tinse moja Middle East. Asante sana. Ndo chaiga akoro kumna onchie kunyakunde atana mental health awareness. Some of the people who do these things like this are mentally ill. The society should create mental health awareness. It's beyond those things like this happens in the society. Ate anga obuno burwaire wobongo Pacifica muraote baiga mochoge bwati anga mangana yo una okotobwatelia amadeni. Ukipata picha ya huyo mzee tunataka kumuona. Licharabosa. Asante sana. Ahena mangana abo entokulia kira watalinga abantu kurwa sense moya marani. Mwale wancha mumanye montebye. As you can look for that, mwano ino aleka bwase screen, mwano. That's a very innocent kid. Oino mwano tamanye tikende, omwana we myaka ene so mwano imo sanda ko tokotara. Mwano uchi none skuru, omwana ina manye tekwe sivia. 0753241889 Inara enamba yetu esimi mwancho muligenda boygo mwancho mutegarari kwanangamo na inche. Sangangamo na inche karunge birengere byao. Onte bingankie ke gosekare koirera amangaranga bunaya anyara ko bakago korekana ide kando chimbwata yani 12 entoso asensemelia gatatu ensemo ya kane yo koro muroberi kolene ndara kora karasanganga mona inche Irene agotebaiga Irene agotebaiga ama kumyo Ruto Isabela atamana Mungu wetu ingilia kati Irene atana true orina Jeremiah orina untiri only prayers na chitake irama sabana natake ire shetani ashindwe. Eric Bundi agotebaiga so sad. The guy should face the law watching from Doha, Qatar. And out you can share YouTube we are live, Facebook we are live, share YouTube elito ikere amasacha chingiti chioro sana chisese chioro sana chinge bunechi Gosento basabere tima itinga gose mpasta nkora akere simyara basabera nanjiro mu pasta korende amasabana mko yigo mugakare masabana nko yigo kana kare boli basabana nkare go sababu be Yenda sensemo ya Google Play so nyole app ya itu Abagusi Global Radio asensemo ya App Store barumbazi bigoro mwachi app phone na mko yenda sensemo ya App Store elio munyara ko ba mogo download go nyole application ya ito ya Abagusi Global Radio ndo cheka iga asensemo ya YouTube. Asante sana asensemo ya YouTube ndo chenga amashabiki we are there inaotenga share the stream ya YouTube, share the stream ya YouTube, share Facebook usento nyora abantu banga buna abayiga tubabeka sama sabo tubasabere tubakurere usengo urtura barangeri tubakunurere buku usabantu bayitomba chenche bakore ibintu bigwenerde bakore ibintu ebija tima itibirengeri bya ombiri bi ora sangamo na into Abagusi Global Radio. Abagusi Global Radio, hello. Okorana esimya etakabwati network buya sanganga mona into mwanchu mulige naboygo mwanchu mutkarali enamba ito esimine igo ire naboygo ntikero ujumbe ya sensemo ya YouTube, asensemo ya WhatsApp, ntikirango ujumbe ya aroro nakirange simisiro 753 241889 ntikirango ujumbe ya aroro ngakirange simia sena mbe ina gotebiri ayo sokorengeri kwao asokorra kwao ibintebi amangananga bunaya ninki yeko irira baka mangananga bunanya baka korekana ase ebinyoro byaito ase chinka chiaito abane mboro bataranya ole stereo igamba erabuya yali muraje igwete kamato umwana yo niga bwate myaka ene koruchinsemo chamarani marani otoka ime county ya Kisii. Umwana oyo niganya to bakago tikongwa amo
na tata byaro isa byara step father step dad musacha bolyo ko igora chianga so mwana oyo bwate emyaka ene timaitinga mbwansuki buraroro so mwana oyo bwate emyaka ene oyino mwana omoke my friend timaitinga mwaliro mwana oyo kana baroki omwana oyo ndenge bali mondigere tiga butiga baroki omwana oyo inkobeka bwase screen bali mondigere ti omwana oyo bwase screen omwana na yaro irele omwana oyo very innocent, very innocent kid. Very innocent. Ninkyo kolengera libuna yo mugusi. Ninkyo kolengera libuna ye ontegerete. Wetera seri di Abagusi Global Radio. Wetera ase ensemo ya YouTube. Wetera ase ensemo ya Facebook because we are live at Chinsamet Jones. Ninkyo kolengera li according to you. Geko ira omosacha gose abasacha batwale birengera binge bunebi gochia sabana. Gochiase chisese, gochiase bimoni, gochiase chimboli, chingoko, nkigeko iraba ku muntu olengeli birengeli bebinga bunebi. Namba yetu esiminigo ire 0753241889 asifuri 753241889. Ina namba yetu esimi ndio namba yetu ya studio, sema nasi. Nkigeko irera omuntu mani mwanaume mzima mwenye akona bibi mwenye ameoa anaenda kunajizi mtoto mdogo, mtoto mchanga, mtoto wa miaka 4. Mbona visa kama hizi zimeenea katika vitongoji zetu, familia zetu? Maoni yako ni yapi? Sema nami kupitia kwa nambari 0753241889. Nkigeko irere bintu bunebi byanya kwa byokolekana ase ebinyoro byaito, ase chinyomba chaito, karunge birengere byao. Kemuta gotebaiga, kemutasia gotebaiga. Gaki okunogo kumyoko nene. Timaitinga according to you ibirengere byao mbiribi. Abagusi Global Radio. Hello. Hello, wairire. Wairire buya ngoyo. Oyone bwana. Oyonesto gokwana. Yes, Esther. Wana njenda teba negente kineke besana. Aha. Chabata saligia lieta sana. Aha. Nda? Aha. Chabata saligia lieta sana. Aha. Yansi ting kwa egu bari taringamba tali kwa egu. Aha. Jaban one gentonda tebeiga. Aha. Serikali yari wanja eimo keria basacha bagokora ebintu binga bune ebiege tambo kerekenene sana gosembara akikwegosa atengenje nabo tokuna kwanga ebintu bune ebiko nabo korekana chinsemo koereta ina serikali gonko baimo keria ege tambo nabona asante sana. Estera ote ya serikali yari wancha eba imukeri osemo imukeri getambo kerege tindi kolengana moneri chiko tali komu kumyatole tali komu na chereki na tole lakini ya gaki umuntu bwata mabera umwana nakiro cha komotebira kini na nkiriteria kyo gotumya gotebyo umwana buno oyo mbona mkyo gotwara. Abagusi Global Radio, we do what we call live streaming. Wakora tole egento ko kuna live streaming no muri bwo kubekera emerobeli ndons pyo bwate nabera nyalaga no bwate e birthday osiri tukulyo ko chengera tukulyo ko iborwa nabura nyalaga kero kende no bwate
nobwate enyangi kero kende nobwate omuyiga wa matanga mero muyigonda bwensbi we do what we call live streaming. Live streaming ne keto tukobekera ebintu ebyembeo yakwera nabako cyose kanisa yawe kanisa ryo korandia tukobekere kanisa ya embeo asensemo ya YouTube, Facebook nabo igasere dia tu Abagusi Global Radio. We do it at the highest recommendable quality. E quality ya na kigima na tukokora live streaming ase quality kuna 1080. Chimashini tokutumia ne chimashini chinkong the imported machines. Ndo ya chimashini chinkong chikokora that process yokuruna live streaming. As you can see, this machine ene machine yankongu egotumia for live streaming only. Igonto bwa machine tokora egase kuruna live streaming. Chikamera to bwata iga ne chikamera chinkongu chire imported kutinse cha isiko US Pakistan. Machine to bwata ne chinkongu we use for live streaming omwancho murgeri na boigo mwancho matikali. Okero kende abanyolenga notake tokora rwendo kuruna live streaming asamatanga asomo yega bwenyange asomo yega kanisa na bogosanga monaintwe weterase umutandao na bogotogirikira email wetera Abagusi Global Radio @gmail.com Abagusi Global Radio @yahoo.com abogotwa keresimi weterase namba gose konyoro mwana onka Edwin Mukaya 0713 4374 5447 gosondi kiwetero mwana wa tutu videlis mochoge 0716 0598 free. We offer live stream ase okugambara koigwana asama guli lenskima. Some of the cameras we use ndoba camera chingia chikosoke quality ngia. I can show you as an example. We have this camera this is specifically for backupping. Yego backup egendo kuna live stream. You can see it's a good camera but it okonitumia for backup. Une backup kirito kwa kamera kuna live stream. You can see it's full HD 1920 at 1080. So you can believe in us. In Abagusi Global Radio ekyombone kyomuguse ndochide kambwate kane jide kange isano toenda se round yo kwende barwate launching yako ya rero ya chiabagoire. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Dunia iko vile vile, milima mabonde na mito iko pale pale. Ila sisi wanadamu hatuko vile vile. This is Millie K. Kerry, imeya Abagusi Global Radio. Goseria obotaka na omara wabage tutu videlis mochoge. Seria obotaka. Kera retikorie ikigoika oserie obotaka. Ebe ayeno murimi omutugi omonia omwalimu chikario gusibya okoendia goseke bakende gyonskeria ogokora. Ebate abuna egasi ibono. Watetariki amona inche omwana wabage tutu fidelis omlingo betogi. Kera retikorie iki nkorundie asoborobali okoro kumna seria obotaka. Bujakira chinsa inye chamambia goika isanebere chamubaso. Aiga no togo semania. Twakonyana ebirengererio. Bada torro mondo rule Kenya ochire gali oga ngafono gali binte bismaire. Ya. Tu ens pinku erigeri dole. Tu ens pino botaka togo seria. Sinje kifyangu. Teri buya. Terichinga gichoko inyora. Abagusi Global Radio nabo igokoina na omoyo bwegasi. Oro. Aye! Neki! Tugatubwate ntugenda mutuga teri buya yo kunyira kicyetire. Chakira chinsa inye chamambia goika isa nabere cha amobaso. Ime Abagusi Global Radio ekeumbu kyomugusi. Ige ganko nigafamu. Babotubwata mabere amange. Gotagete ko gore ngombe nero nabo konyora lakini mono na mabere na manga per day na otokonyora 100 liters na igo munye kubwata matanga kubwata shere tukanye guchandika tukanye kora mabere ye packet akesi mikonika farm mchuo ya mabere atuwanu go na bakonyora 40 liters nobwata matanga 40 liters nobwata kirageli 50 liters na bakonyora ande kutaka kondigia na bakonyora se nambeye 0722282631 Janet. Kusenye ko korbo songo usukunye korunse mende yonsi kubwate smartphone just google koniga farm ya 40 bakageita.
ine aye no murimi asensemo yobutugi bwe chingoko gose otete gochaka obutugi obwo bono ebinto byabaire ebyororo ntubwate ebichuchu bya Akena Blowers ina ye chingoko chigokina asobwango mono nabo gotwara emibere emenene bono ebinto bya abaire buya nabakonyora ebichuchu byelituko elimo abere gose amatuko atatu waitira asogwa kesimi enamba enoti isano ibire eyemo isatu isano ibire inye isano inye isano ibire gose 0713 745447 oleterwe limo lioka inyora mbosa besa chilichon Senchirenga bune yo mwancho muri na bayigo mwancho mo tegale baba gusi Global Radio ndocenga ebironi go bigo tamakigima chinsa cyacire mono kigima ebirengeli bya onarenge go sanga ebirengeli bya onatetenyora sensema ya YouTube na batebi no to live bunaba gusi Global Radio achimesmes nchira igango soma sensema ya YouTube ngo tsomande ndocenga chimesmes cha soira ne chinyinge kigima ndaite nso mega kidogo alafu Senchirenga bune yo maete achideni cheno na bwata iganare gwakana ena achi postpone mpaka abu ankyo elio tonyale koba togosanga ase enchira ya bene kimo mwanchumo ligerali naboigo umwanchumo tegerali bwabagusi Wabagusi Global Radio yogenda sensemo ya YouTube yogenda sensemo ya YouTube share the streamer tukwane igatora kwana nantu tigaba gusitwara kwana tuebolinga nkiye kebono gekare kebengo monto ngakera igari shabgira ngakere ko Nairobi gathanga akigusiya itobono what is not happening talenge mugusi umwe gumana thanga gusiya ito abantu ntokonya gukwanu usika sencherenga bune ye korete bigichembe ekorete bichembe biche talingiya igobono nainu tukango twara kwana aseke ungaiga aseke umbwe kikyombo gusi twara gosoria twanya koba togosanga senchirenga bune yo twarwe birengereryo very sad inchirembe eidalingana ngiya eine ngane bwente kugikirigwa akorokubuna Eric Bundi akorokubuna kemto asiaga tabna gaki okuno gokumyo konene I see unech message cha WhatsApp ngochikora mayo chanso mecha Facebook elio nyalkoba kinko so ase round elio mwario atimetinga ndonye kona ndabo igase twenzi gose etokonyo kole enusu Endochenga aiga sensemo ya YouTube chimesime chirane chinyinge kigima akorokubuna Eric Bundi atabaiga wanaume wote hapa nyuma ya tent what's happening to our very men nkai toko bisa emetwe jameni manyi to buno bosoku my friend no ninjo ma tengo siyu ninkingo kwana ngosiyu gento ngokwana Abagusi Global Radio. Abagusi Global Radio, hello. Hello Abagusi Global Radio. Akorabna eyo network ya tekalingia entonya akoba to koigwana. Nochega akorokubna atabna aba na umentu abasacha ningo to kujitwa soko bisemetwe. Dorcas naboka atabega 4 years. She's still a kid. Even amabera alia mabera ali ngo agongete ngina gakitararwa munu. Let the action be done or be taken immediately. Oyino mwana moke by the way umwana ono drama nyabwesibya mwana oyo tamanyi kende yonse umwana wese moiso ndakorte ko gonkonya korte ko gonka mbaro bakonga bake myaka 5 onyo korte ko gonka moiso ndakorte ko gonka nandi gango drama muri kidogo timanyi ngambaro mudara mwana oyo Dorcas nyaboki umwana nero ikaramu mongeranga ligeli umwana oyo gabwo umwana oyo rase screen umwana nero yo lega bwa screen umwana oyo ga ndenge umwana oyo rochega aka mwana aka lili amagoro nale lili umwana oyo bunale none byazo tabegeti umwana oyo ni nkya manyete
Umwana oyo ninki amanyite my friend. Umwana oyo what does she know? Nki umwana oyo amanyite. Ligeli yayo umwana oyo ninki amanyite. Umwana orochara manyingoka. It's not good. It's not good. It's not good. No Nyasaye nigo arakurani. No Nyasaye nigo arakurani okube. Mogis mudirate una May God open our eyes. Seva mukira ate abuna huyo anavaa kunyongwa. Mary ate abuna akili ndogo sana. Tyson ate abuna ya fidelis. Into a man we have to pacify ekyo toko korabuna abasaja. Igombobe mono Nyasaye tiga ato igore amaiso omwana wabagetutu so sad indeed. No mwana omo kekigima. Na ominyamoita ate abuna huyo mwanaume haose jela. Kwani atosheki na mamake. Very sad. Ruth murahote baiga. Gaki tikanya saat konye. Huyu mtoto akona utamu gani? This last mimi nikipewa nitamfunja. That's very sad. Akoro kuna leni ishike mtu. Very sad. Namba ya ukongakira gocha maiga 0716 059823 namba ya WhatsApp 0753241889 ina namba yetu ya studio ense engima sanganga munainche karunge birenge byonse binga ayokorengereri nokorogwa nokongwa Usino barimo konyora umuntu abwate usina abasubati bayitono batari gukora buna abasacha babo batagete yagera umwana ogenda gose umusacha orengereye butwale birengere binde byawo kamwana akumukaroche is a small kid. Is a very small kid, a very small one. Elidage tugiate abuna aki hii kitu imenifanya nimelia. Yaani mtoto wa miaka 4 gaki hata mimi nimpate ntamuua jameni. Na abate imenya ko mo share stream ya YouTube. Elidage tugiga akishe stream ya YouTube toikera basacha banga bunaba share YouTube, share Facebook, share kokote kule. Angalau tuwafikie wanaume kama hao. Ndobaonya, ndobatayo semba toiwe. Gosemba toiwe. Nare koyalia nanyorore neraga koyalia nare koyatakuna nanyorore neraga koyatakuna nare koya takuna nanyorore neraga koyatakuna umwana we nabagumiete manyinga imoro cyo nayichira maga umwana we nabagumiete umwana we nabagumiete nabayigweto borro umwana we nabayigweto borro botangana borro umwana oyo nabarerete umwana oyo nabarerete umwana oyo nabaitereta borro bonene bolinda nyana ko erankore Asensema ya Facebook abagusi Global Radio, YouTube abagusi Global Radio, nechinsemo chonsi chomotandao kotonyara kwaitira abagusi Global Radio. Nabatebya nga kerokendera banyanga no manyito umwana oyo. No manyite sobe sere gocha. Nete na igwanga na arosa. No manyite sobe sere gocha. You can call us na bogokwana munaintwe abantu kurwa sensemo ya marani. You can talk to us na bogosanga munaintwe otebiningi kere
torenga omwana oinko irwara ase nyagitari omwana oinko lengware omwana oinko nyoraro boene bwaye amate inko nyorero boene bwabo ukangi agotebanga gaki amabera Nyasaye tokonye amakono nkange bunaya kideka ndo chiko mnyokaiga yani bakenda igunga bonti gambwate ebirengere byaino ndaigunga ebirengere byaino mbiribi ninkieke mokorengere gekoirire ebintu binga bune byanyako byokoreka na chinka chaito naende mwe ubuna Jeremiah urina ontira kwana Jeremiah tyano okunyagotiga mweta abantu nabange bali chi victim mwe igwa basabate mbanga keresimya babere bati ayona nigo bali chi victim of the same. They are the victims of the same. Baeteira mangananga bunaya. Mangana go changerera ngukwana. Aotana tige serikali imokie getambokero kolengana monerichiko. Tige serikali imokie getambokero getindi kolengana monerichiko. Nara igo kontenga nero nyara kupaka wetera mangananga bunayo. Nara kontenga nero wetera mangananga bunayo. Nabatenga nabotoko nyara kuba togo ikera enkeye. Onye kumaete enkeye segotoka. Onye kumaete asenkeye gotoka. Ensemo ya marani. If in any case no maita asenkeye gotoka ya marani. Ogo sanga monaintwe. Tohakere seme. 0716-059823 0753-241-889 toikasensameyo toene kibuno omwana oyo nkonyoraro boene bwaye omwana oyo boene bwaye nkorigerirwa bore omwana oyo moke otamaiti kende gyonsi omwana oyo muroche gana akamwana agasinini akamwana aka kemyaka ene nkonyora karo boene bwaye na nyende omosacho yu engitie yoro sana nko imoke rigwerege tambokerege tindi kolengana moneri chiko timesi nchira iga asenchire ngamne yo mwancho muri nabo mwancho mutegereri Tyson nero gitako teba iga Fidelis omosacho yu nabo abwenerete afeste law obuo nobo sokumono we are supposed not to be objective of this like things like that. Nyasaye tiga atokonye na inde atororere amabibi. Hilda getuki agate babuna bo we need to call this person a man, Nantuwe ntukoroka muntu yo musacha. Ngelineli tungora barasa. Ina coding amono mwana elda getugi. Liso alyane lyengeri yororo. Libo lyane lyengeri yororo sana. Ina babo linu bunabagusiye omwana oyo mumoroche, omwana oyo mumurigereti aiga, no harase screen omwana oyo mumoroche oyoga. Omwana oyo match ni oborraigwete, imagine ni omwana oyo oborraiterete. You can imagine. Onte yo omwana oyo oborraiterete mborobi, omwana oyo mechanaiterete nereri. (0716 05 9823 na namba ya WhatsApp enoti sano ibere isano isato ibere nye eyemo isano isto kiana tore ko boliga mbinto kiebi kero kende bikoirira baka ebintu binga bunebi ebikore binga bunebi nyako bikorokana ase ebinyoro byaito ase chinyomba chaito mbinto kiebi bikoirira mangaranga bunanya ko baka korokana akoro kubuna GFC JBC abatebona abasacha tigango batebe na kibatagete baewe egere tumanyenga na kigose gekale umusacha umuntu ole people umuntu onyomete gaya iga ntoko ngainana this is too much yachiregete kideka ndo chiko mnyoki mono sana kideka chiko mnyoki mono sana
merongera na isano na mona chia butuke jire kambwata ni 14 choka nyara ko bagin kurumaiga. My friends, kwana ngamo na inche na indikero kende onye ko manyite ya mate iyo onye ko maete familia iyo aso mwana oyo tibombetwe aruete to akirange simi to ena turi gyo mwana oyo tomoye nyagitade na ndara arigeri ligwo buya na indara arigeri ligwo buya ara aringo ligwo buya tomo bokonyi buri atagete 0716059823 namba nesi mikwana ngamo 953241889 namba ito studio kwana ngamo 9 karunge birengeri byao ngigunga ayembirengeri kyobwate nkieke kigosige koirera bakabasacha tuabeire ebiurambago abasacha tuabeire ebisimba abasacha tuabeire chingiti chioro sana ntobwati no nyama abira ntobwati no nyama abira ali amabeba ali okoranga yaya gaki oyo no mwana yeri akamwana aka mwana oyo atachetense omwana oyo bwe myaka ene taramanya gwesibya kaligere libuya oyo no mwana orweta robera samu ayiago oyo no mwana orweta robera ayiago. You can imagine amanyinga yoro chabo omwana oyo bo right ang ta isabi step father step father onye gokorro kunyomu musubati umwana oyabwata tari gokogoki toko mutayiba bati ko musubati seino gostoko gendo oli yo musubati otabwati omwana rendo munyomo yoyo gosire iyo nyo musubati obwata omwana ogosire oroche ngo yomo kuigwa no mwana oyo chikuligeria mara maisa amanene toko gendo rendo oli yo musubati otabwati omwana okobambaro gostoko mutayiba no bono yemine tinga basubati babwata abana bona mugutora kwasikwasi ikabona baiseke baminte toja gutora kwasikwasi bari banyomira amana abana anko na mbate barareta abana ka for their safety nakimoro ito kala manganaye nakimoro ito kala manganaye 0753241889 namba nesimi naboko sangamo na chiraboko ngakeresi mikuranda onsi pia soberete yekurukwa bagusi global kumbone kimo gusi ready tunaboko nyora sensemo ya Google Play Store naboko mnyoka sensemo ya App Store onyore ready aito sonyore application ya ito yekurukubuna bagusi global deko enda roli kelita bagusi global radio elonya ko bako nyora ready ya ito je download so ye update esinya ko batoko sanga senchira ya bene kimo nabo igono banyanga no gwate ready yo access mya ya kabako wono you should do what we call updating okogenda sensemo ya Google Play Store osa sensemo ya App Store you update yani update ejama ate ngo update na nyora information ngia okogenda rodi keleta bagusi global radio then update radio ya ogwate bagusi global radio abasubati bari baminto basika baminto mbaro babwata abana kaitata igobono igari espanyu mire enko genda roromba te bareta abana bari gochaka gochi nimbarigererie for their safety nakimo turakora manganayo onye kwaro renga musubati oyo yayo nabwato mwana ntocha kuigwanana. Why can't you go for another lady mbaro Kenya abange they are there my friend baro abange sana ayo kwaro renga yaya nchaime inota nabontanyarane amuru musubati obwata abana mbaro batabwati abana liko gochoche gwa affect umwana oche gostaliri umwana obugima bwaye abasubati bararoro batabwati abana abange Tyson yagote bayiga videlis mochoge tigo musacho yo aimukerwe tambo kerege tindi korenganamo neri chiko ejiare koraga akige tambo kero omwana oyu akonywe onde bwensi obwate leaves onde bwensi omanyete amate yo to akirange simi to manyango gocha maiga torrego so mwana inanya orobo ene bwaye torrego so mwana ina konywe 0716 059823 nere nabatenga goikanda pull down amade nabo ente wakana kaiga madeni ane nara yatika tora kwanere ngane monta inga basacha nkaitu achire rongi nkieke tu amochire ngolio gonkulira gocha maiga ngakirange simi
Jideka ndo chembwata kanki andandu embeo. Jideka mbwata kanki andandu embeo ngane na anire chinsa ibere no chenkwana. Oli utara igwa nerta ko igwa. Oli utara iguta ko igwa. Tima dinga oyoningo. Aba ko Sig Global Radio. Hello. Hello aba ko Sig Global Radio. Korabana iyo ya minchukire 0716059823 enero namba WhatsApp 0753241889 enero enamba ya nesimi karunge birengere byao sanganga munainche nkie kokorenge rige koirere bintu bnebi byanyara koba bigokorekana kone gideke chimbwata isano na kioroche umusacho yabwenta gokorwa cyango turamukumira bono Jeremiah orina undiriate abanto tari gukumira monto ndutika turamukumira nyinki oroche urakorora umusacho yabe no kwarengange ngikwara komokorora 0716059823 jideka tubwata gando chine jideka isano isto choka turwembeo ise koba no kwarengange nayo naye na ore turaseke gambira nawo kona chekina what will you have done 0753241889 abantu bana tukuna chekina bali banyi tukuna chekina nkikware gokora yare ko banga naye ukugambia umusacho yekina kikware gokora 0753241889 ile ni etwesi minige yo ile kwananga mona inche aba gusi Global Radio inero ya mincho kile kidogo Morini without baiga it was frustrated when I saw this thing man why this too painful let justice be found upon this young soul asante sana yara ko banga naye Morini bitutu what will you have done yara ko banga naye kwa kuna cheki ineki what will you have done 0753241889 0753241889 what will you have done abuombo bepi junior mkokota ICU akuru kuna nao mnyamoita tena ni wakati wa mwisho umefika dalili zaonyesha Jesus Christ Mungu amsamehe huyo shetani akis painful achukuliwe hatua Leonida Nyabuto if it were you what will you have done na yakwali kona cheki neki na kikwali kukumera lisache ligake ligaka mwanaka na kikwali kukumera lisache netenda ronna kimwali komo kumera sasa dikatora atia kobekera mangana Mungu yale ko banaye bono ebeka asegiate kikya Bible ebeka asegiate kyomona chiebina totika na mangana Mungu atamuhukumu kifyake ndwasome Biblia totabinga bonsimba bokiwe bali bakogambirwa mbagambirwe bali bakogenda igoro mbagenda igoro bono ntora ikaso ko bokiwa yale ko bakibinadamu naye kwale ko kugamba igobono kwale ko bana umo naye kwale ko banaye naye umo jaji kwa danga aja Mungu amsa ngangu mutikira nyasaye no ibu yuwa umona chebina umuntu ngabuno yoli sacheli lingiti lilo sana lyaletwa sole na kwale ko na chekina 16059823 number WhatsApp 53241889 ena number yetu studio kideka mbwate gani sana chokandu aiga sanganga mona inche ntebi ngo yariko banga naye what will you have done Alice akoteba iga yani mara niengima nonye no mugambi wekenyore kyo tayo Alice if it were you naye kwarenge umugambi naye kwarenge kuna cheki na kyumuntu oyo oretirwa sole na kikwale gokenacha mimi ningemkula kwa meno hadi nimumalize bila kushiba. This so painful. This innocent creature does not deserve this nonsense. Ayo akurubuna eldage tugi atyange ni gare ko murumana maino goika mukole nyamoita na umnyamoita atyange ni gare ko mukole ko ngenta mukole ale ko moita. If it were you, what would you have done if this man, if this so-called man, huyu mwanaume
angeletwa kwako, ungefanyaje? Akoro kuna Gladys sika goteba iga abasacha babaire bubega ki no mwanchera chinde chonsi etabielia nelia na asibwa tena atarudi aendelee eke kero tobeka amaru aito inse tosabere abasacha baito nyasaba konye baunchorerie Gladysiko na rodera mesmes yao masi nyangelia goteba iga afungwe kabisa. Masi yotenga angekuwa yeye ndiyo hakimu mkuu, yeye ndiye aliyekuwa anakata rufaa nere ule nkwimukie gitambo kiro igoro yo musacha uyo era ari kumusiba